Bodoland Simanta. Karbi Anglong pu non cheseng. Tolosi puthot birta nanglitum aphan nangvanpi nangkok alamthe abangke kecheng pen kejut nanglitum birta tame lang-ik pon pakanon lapen arju pon kanon pangcheng philonang. Lasi pini lethot tame lang kayan along mate haladak keche aso atum vangpaksi netum aphan Karbi atum aphansi nongno nangkipithu. Komatlo dak nangkerapji, heyatji, Himanta Biswa Sarma ma, Tuliram Ronghang ma? Karbi atum ayo ne kevangji jat ne lasonsi nangpu. Pu tangte komatsi nangkether kehap ma, komatsi lo netum alongle nangkethi ma? Lang-ik detnon. অসম নাগালেণ্ড সীমান্তৰ লাহৰিজানত উত্তপ্ত পৰিস্থিতি। বোকাজান মহকুমাৰ খটখটী আৰক্ষী থানাৰ অন্তৰ্গত লাহৰিজানৰ নিৰ্মল কুমাৰ চাহ বাগিচাত আজি সংঘটিত হয় উত্তপ্ত পৰিস্থিতি। চাহ বাগানৰ মাটিক কেন্দ্ৰ কৰি সৃষ্টি হয় এই ভূমিকেন্দ্ৰিক সংঘাত। স্থানীয় দুই ফৈদৰ মাজত বাগানৰ মাটি দখল কৰাৰ বাবে হতাহতিৰ সৃষ্টি হয় আদিবাসী আৰু কাৰ্বি লোকৰ মাজত। আৰু সংঘাত ইমানেই ভয়ংকৰ আছিল যে বোকাজানৰ মহকুমা আৰক্ষী বিষয়া আৰু খটখটী আৰক্ষী থানাৰ ভাৰপ্ৰাপ্ত বিষয়াগৰাকীৰ উপৰিও বোকাজানৰ মহকুমাধিপতি দণ্ডাধীশ উপস্থিত হৈ পৰিস্থিতি নিয়ন্ত্ৰণ কৰিবলগীয়া হয়। उसका रिस्क तो कौन लेगा? तुलीराम रिस्क लेगा? हम लोग का छोटा छोटा बच्चा है, हम लोग अभी रात में सोए, घर में घुसेगा, फिर पब्लिक चला जाने से फिर कार्बी लोग आएगा, बोलता है आके झेमला भी लगाता है। हम लोग का छोटा छोटा बच्चा है, रात में सोने के लिए डर हो गया। इसका रिस्क तो कौन लेगा? Police. Lasi nanglitum laso video tame thek-ik longlo, mate alanglitum lam kaningje arjulonglo, komatlo dak kechokche ke. Alangtum alongle along netum chimuning sita thithe, yasta Karbi Anglong alongle kethiji pu pen so-arlo sum nangdak phak. Lang kayan along di, Dimapur pen Karbi Anglong border along Naga atum abang vangve debok het seta yasta lake keche aso, Gurja aso, Bengali atum pu tumi vang. Bihar Sena lapen Bongo Sena. Ne dak Hindi pen pudun kangtung. मेरा कार्बी आंगलोंग का माटी में कदम मत रखो। आप लोग को कार्बी परेशान नहीं किया, आप लोग है माटी मिलने के लिए कोशिश किया था, लेकिन मैं बोलना चाहते हो, 1 इंची में कार्बी आंगलोंग का माटी में आपका पैर में रखाना, ऐसी न्यूज़ चैनल से हम वो बात बोलता हूँ। एस इंही चैनल में गुस्सा आने से तो दिकदार होगा। वो मेरा बात अच्छा से सुनो, अच्छा से दिल में रखो, इतना ही है। Yo lasi chokchokche ke nanglitum diya pondetnon. La-an avelo lapen question hini along damthulonang. Lasi dak ingnot amonit kipu ahok, ilitum asongja pu kipu ahok. Non BJP atum kehai ahut le la Meghalaya border punon, Dimapur border punon, lapen konat nane a border along le non BJP atum karo ling ahut mate kachari pon ahut jongsi nanglitum Karbi Anglong alongle jongsi cheraikom thekthe pulote nangtum chi-withdraw detnoi. Neli S Inghi channel pensi ningje taklo lapen sodak pen choningrilo. Nanglitum jongsi non anta Karbi Anglong alongle jongsi nangtum cheraikom thekthe pulote chi-withdraw detnoi, neliphan CM arpu nangpeknon. Ne kipu alamthe lo. Alangli kipu alamthe ta arju pon ik chomnon. Karbi Anglong pu non chesengset ahut jongsi ahoi adoi cherai thekthe pulo tangte alanglitum a-politics le daksi kejutlo pusi neli mathalo. Athema non a-Chief Minister pen non Team Karbi Anglong government ta isivet aphrang e kachingki sunglang. Non abangke Delhi along tame BJP si charilo, state along tame BJP si charilo, ladak kene district council along tame lata BJP si charilo. BJP chidon klong ahut jongsi ahoi adoi chepekengdun thekthe Nagaland ahor ahoi punoi, pu Nagaon district pen punoi, Golaghat district pen punon, lapen ke pu Meghalaya border pen punon, alanglitum non jongsi chepekengjir aphrang ahoi ateng chelong thekthe pulo tangte alanglitum ta politics atum ta ke-fail lo, lapen rat ta alanglitum aphan anparke aning dokdelo. Lasi alangli kipu alam ta theklonglo, video tame lang ponoklo, alangli alam arju mesen. Lahelo ilitum kenangji, lason pu hai nangji, lason chong hai nangji, lason tom pidun hai nangji. Karbi Anglong alanglitum aphansi kepahai tangte ilitum longle phelang cherai kom non aphansi kepahai. Longle chijor pule ilitum chepahai kali. Lahelo. Lasi kejutsi along damthu philo nangpaderde pin pen Rensing Rongphar nangkelo abirta S Enghi channel along lapen pangchingphit lonang. Nanglitum jangthu kethai chelang nuntu. Lake laso video ke konat pen lo ke-leak pulote Karbi Anglong pen kali, Nagaon area pen. Sitame bang akhei anta chepai viral. Lake nangkoklo. Bang aso Karbi pupelo lake. Lasi chelang anver nangji, 100 pulote plengple det ta dodo. Chimoning sita pi nangne lapen poisa ke-oi kali. Lang-ik chom mo video. এনেকৈ তেল নামাৰো। এনেকৈ তেল নামাৰো বুলি ক। তেল মাৰিছ তো, ভুল কৰিছ, মাৰিছিলিয়ে না। আচ্ছা, যা, হ'ল। মাল মাৰিছ তো তেল। খানো ধৰ, আকৌ এবাৰ ধৰ। যা, হৈ গ'ল, হৈ গ'ল। আৰু নালাগে, চিধাই। Lasi nanglitum video tame thek ponlonglo. Lasi kopilo. Good answer pu ma pui mate heno pu ma pui. Nangtum tangka ke-oi ma? Tangka ke-oi kali. Gari ta seka isi hini pen longle. Lason thaksi jangthu ta offer longle. Chelang nuntu, chelang nuntu. S Enghi channel pen kipui pu bang chelang nuntu. Sodak pen penram lo lason bai. Avi chongse bang ne madu akhei tame. Lasi pini abirta balan chotlo. Lan lam than besi lam tonkokpo. Kardom.